Loupi kasah nahi. Amasapen in Pathen a kon hitin Pathen thangvahna kape nahi. 2006 March a hichelai mun a hichun kahi ve. Kho neocha, houbung neocha Pathen in eitunpeh uvin. Hiche chunga hin, khosunga theology lam hen lang, education lama lolhin machalna, chule khosunga service mudoh theina dingin Pathen henga taona, u le nao, pi le pu, adang dang ataopeh thil chom, houbung sunga kakimanchah dan u chu neo kaga sei nom in, hichan geiya Pathen koma thumna le taona ana kinei ho chu, hiche kho neocha khat sunga chan dinga lomlou, mu dinga lomlou, Pathen phatna jal a tuna chanau Helun hung lolhinna hi kangaito le kipah kasah behseh. Kei a dingin jong kachapa, ama dinga apalen ani channa kahi. Tunin hichan a kipana eimusah u le hin boldoh. Chihna thepna lama gunchu tah a hung panga, lolhinna chan geiya hung pangdoh a, Helun chunga jong kipa thu kaphongin. Chule, tunia kipa thusei chu, ajon a palen jong tamtah seitan, ahinlah kei phat sao tah kahin lah lou ding ahin. Tunia dia, hitobang chapa Helun in, chule insunga naote nin, ataona ho, agunchuna ho jal a, Helun in service lolhinna aneina chunga, tuna program hung kigongna hin, adeh in tuna minister a eipanpi u Reverend Pastor Lunlal, ama chunga jong achomlam tah in kipa thu kahin phongin. Bepa hin jong hin, houbung level a jong, chubana KSO lang, EPO lang hen lang, Helun a dingin, aloi agol, a oja ho, chule haosa upa ho, hou lamkai ho, chule sah le lhanga hung kalsong u le naote ho jouse, nangho jouse jal in Pathen kathangvah in, chule nangho jouse chunga kipa thu jong kahin phongin ahi. Sei ding chu tamtah um jongle, tunin ken adang sei tapong katin, kahung dindohna pentah chu, kipa thu chang khat chang ni chu kiga sei hen lang kipana jal in, chule insung langa konin thilpeh neocha cha hijongle, hiche kin chu neiho te ta hung kigong ahin, hijeh chun u le nao adang ahoulim nom jong um inte. Achomlam tah dingin, Helun lekha ahin simna chunga, api apu, aloi agol, ana kithopi ho, thilpeh neocha cha kapeh nom uve. Hiche chu insung langa anu ahin, chule benu ahin, hin gongto khan in lang. Hiche va tunia thilpeh neocha cha kahin peh nom ho chu, Lenpun, contact pan hin phongdoh intin, hin simdoh intin. Ponsil chu kahin neipeh u le hung kichai lele bouve. Achomlam tah a. Kipa thilpeh hi insung miten jong tamtah chu kipe nom in hijongle, tuni hin, abonchang keiya hi, eina kithopi ho jouse hi kipa thilpeh hung kipe jou lou ding ahin, jongle kamchang beh hijongle tuni in, tuni kho lolhin theina ding le Helun hinkho a thilpha hin bol ho neokhat hin phongdoh inge kating, chukah chun kanu teni chulanga hin thil na kisuhtup man in lang. Tunia banner ho design eibolpeh uva Lalneo ahin, jongle Houga ahin. Jongle Helun dinga aloi agol sum le pai a hung pang, tha le jung a hung pang, hiche lai, khosa kholhang a hin, loi le gol ho jouse chunga jong kipa thu kahin phongin, jongle tumasanga Helun lekha simna ana kithopi, TPO General Headquarter ahin, jongle Pu Benny Touthang ahin, jongle Pu Thangzalal Touthang ahin, adang dang kamin phah hi um jongle, tunia hi anun lolhin theina dinga sum le pai napung ho jouse chunga jong kipa thu kahin phongdoh in, tunia insung miten thilpeh neocha cha kahin bol ding ho vang hi ahile, abonin kahin pe jou pouvin, hijongle cha kahin goldoh khamkham u hi kipah tah a neihung lahpeh diuvin Pakai minin tepna kanei in. Amasapen in tuni nikho a maicham a ilamkai u Minister pa, Pastor Lunlal, neihin doh peh leu chun kipa um inte. Chujou tengle, Pu Thongkhogin, apalen jong hung dingdoh lang, chulang ahin. Chairman kahin phon a ahile, chula chun pe ding chu banban pe jing uvo.